Hinkho eipeh sung uva Christian chate khat ihinauva hin, amasapen pen in kumbul ahin, kumbul toh kumlui kikah ahin, ipi bol jiuvam iti ahile, Christmas imang uvin. Christmas in chai uleh New Year hin mang uvin. Christmas hi ibola iman u ham tia ahile, eiho jouse dinga Jesu Christa hung pen jeh a, ikipana jal uva ama birthday, Jesus birthday iman jiuva, abana New Year hin man uva, New Year hi ibola iman u ham tia ahile, Pathen in kum simna ding phat eihin gontoh piu, kumbul hung kipan tai tia Pathen thangvahna le ama vahchoina iman u ahi. Abanin hung chal uvin, Christmas in man u chu Jesu Christa ahung khang len len in, Pathen in ahin solna bangin na ahin tong in, hitichun aman, tu hi keiya dingin kaphat ahung lhung tai, atia. Chulaiya chu Jerusalem lang ahin jot a, aman a ministry na chu ahin toh pan ahin, hiche laiya hin a ministry na ahin toh pan na ivet na ahile, itobanga achunga hahsatna le gentheina hung lhung am, ahilouleh boina hung lhung am ti hi ivet na ahile, ama ngailu dinga atahsan le ama toh kivop khom dinga agel ho jouse hi aduvin ana pang kha tauve ti imu uvin ahi. Hia chu Christian hinkho jong hi ivet na ahile, kum sot tah Christian hung hiuvin, phat sot tah Christian hung hiuvin, Christian ihung hi til uva, ihinau, ikipanau pa hi ahung mol, ahung mol, ahung mol jin. Achaina lang le Christianity a dinga kilom lou tah hinkho jong kimanna umda ji lou ahi nahi. Hiti ho jouse hi Pakai Pathen in vannoiya hi ana doudal pen, ana thohlal pen, vannoi chonsetna ho hi iti suhmanga um ding ham, iti ngaidama um ding ham, chonsetna a lhah uva kagaosapna ho hi iti keiman kalahdoh ding ham ti hi Pathen vision hi jing jing hi. Hichu Pathen in mihemte agaosap chu, mihemte thupeh anei chu. Hiche a chu nangman leiset chu leiset soh ding, vut chu vut soh ding, thina natekhah ding ahitai. Vannoiya gentheina le hahsatna nakimaitopi ding ahitai. Chule hiche hi nanga dinga thutep le nanga dinga thupeh ahi, tia ana seipeh chu. Pathen in aseina avang hin alungthim a hin acham jing in ahi. Ipi chu cham jing ham iti ahile, amaho mihem hi thilou dinga ana thutep pa, ahilou mangthah lou dinga ana thutep pa, ana semlona pen pa hi alungthim a asumil pon ahi. Theological context a koi vet na ahile, Pathen in hiche lunggel le hiche asemna pa chu asumil pon, alungthim a um jing jing in. Chujeh a chu, hiche lhaplhah theina dinga chu ipi ngai ham iti ahile, amaho chonset thoidamna ding chu angai tai, tia. Alhendoh amite, Israel mite ho dinga chu, gan thisan a kithoidamna, gan thisan a kisuhthengna pa chu aban ban in ahung chal in. Janlhah a chun, chana chu ihin kihoulim u, ithusei u chu ipi ham iti ahile, hiche laiya janlhah chana ihin seinauva chun, ipi ham, aban bana thu ihin seinauva chun, Jesu, Pakai Jesu Christa dinga, eihon ithohnau ahilou ahile, idonau chu ivet na ahile, Pakai Jesu Christa thoh gentheina jat chom chom, thina khopi, mithi kho kiti jeh a janlhah in isei uvin ahi. Mithi kho chu itobang ham. Mithi kho kiti jong chu aume ti chu janlhah a photchetna isei u ahitan ahi. Hia chu mithi kho umna bana chun, mithi kho chu Pathen in mihing kho a semdoh kitna dinga chu Pakai Jesu Christa ama hung ahi. Hiche mithi kho chu mihing kho a semdoh kit na, hiche thina a kona hinna nei theina dinga chu Pakai Jesu Christa vannoi leiset a hung a, koi hile ama tahsan ho jouse chun, thina gal a khopi nomtah a chu, idan lui chu chul ta jongle idan tah a len theina dinga chu, Pakai Jesu Christa a kona permission, Pakai Jesu Christa a kona vangam citizenship hina pa chu ichan theina diuva, Pathen in along chu avui manga, hiche along avuina a kona chu aman, avon ho jouse adalhah a, hiche a kona ama ahung thodoh pa chun, thina khopi chu adalhah a, hinna khopi a lut theina ding kot chu eihonpeh u ahitan ahi, Pathen thangvah in umhen. Hia chu sopite ho, Christa thodoh chungchang thudol ahin, isei jingsau hijongle tu jingkah in, ni thum le jan thum kiti hi Bible a imu hin ahi. Ni thum le jan thum ama acham in, hilai a ni thum kisim dan hi, ningkum langin jong khatvei kahilchen tan, hijongle chomcha na kaga seinom chu, masang laiya nikho kisim dan le tulai nikho kisim dan chu kibang talou ahi. Masang laiya hi nisa ahung suah a kipatna alhum chan geipa, kho chu jing hih lai jongle, ahung lhum lhum a ahile chu, chu nikho chu kichai a, hiche nikho akichai chai a chu alhum lhum a kipatna chu ajing nikho kipan pai ngal. Hia chu, hitia nikho kisimpa chu ahin sim uva ahile, ni thum jong alhingin, jan thum jong alhingin, chule tuni jingkah matah a chu Pakai Jesu Christa thoudoh hijongle, hiche nikho alhum a, abana kisimpa chun ama chu alap ahi jeh a chu, ni thum le jan thum tia kisim thei ahi. Jesu Christa athin chule athoudoh mong nai ti photchetna dingin mun tampia ana kilah in ahi. Jesun aseijui ho koma athi ding le suhgenthei a aum a chule thina ato ding, ni thum ni le athoudoh ding thu ana seijin, asei jouse abanban in aguilhung soh keijin, tun athoudoh mong nai tia photchetna dingin mun tampia ama akilah in ahi. Jesu hi nungtoi lou chu. Jesu hi nungchal lou ahin, Jesu hi machal ahi. Hiva hi thu asei a ahile aseisapa chu, hita adalhah a, abana asei a, abana asei a, asei dungjuiya chu aman kal ason ahi. Hiche ason dungjuiya chu ama khangtou, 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 khangtou a, akhantouna pa chu iti khantou ham iti ahile, michonsete huhdoh jouna dinga thahatna aneipa chu aman akhantoupi ahi. Michonse ho lhatdohna dinga ama khangtou ahin, michonse ho huhdohna dinga ama chu machal jing ahin, hitia amachal jing jeng pa chu, ipi iti ham iti ahile, Pakai an jong abol ding kon uva, an neh kon uva chu, aman chulai chu iti sei em iti ahile, mihem hi aphachom aumin, aphachom lou aume ti aphotchetna a chu, keima eipedoh a eimetsah ding pa chu apen a peng lou hile phajo ta dinga atina lai chu na. Mihem hi akhantou theilou dinga, anungchon dinga ahile, apen jong aphapoi, aphachom poi. Apen a peng lou le ama dinga phachom jo ding ahi ti hi, hilai dinmun chun Pakai Jesu Christan ana seidoh ahi. Hia chu tunia hi nangma le keima hi, Pakai a dinga phatchom u hinam, nangma a dinga naphatchom hinam, nalhagao a dinga chu kalson nanei jing hinam, chule itobanga hinkho naman ham ti pa hi testing, kivetchetna, ahilouleh kikholchetna inei jing diu hi Pathen adei ahi. Kum seh a Good Friday iman uva, Easter Sunday iman u chu, events khat ahi jeh a mang maimai dan a kigel uva ahile, i fail diu ahi. Amavang, kei a dinga chu kakalson dan hi kamachal hinam, Pakai a dinga chu deibanga kamachal hinam, Pakai Jesu Christa a target chu cross chu. Pakai Jesu Christa vannoi leiset a hung kumlhah a pat a, a target chu ama a dinga arrow mark chu itiham itile cross chu. Hia chu aman cross alhun tokah a chu ama kalsong, kalsong, kalsong a che, che jing jing ahi nai. Hiche a kalsonna pa chu nungchon louva, atha alhahsam kom dinga ahile, alung alhahsam kom a ahile, He Pa, tia ama Pathen koma aman atao ji ahi. Pathen koma thahatna kithum ji ahi. Pathen in thahatna anapeh teng ahile, chua chu ama kalson kit ji a, hepna tinchang ho anadou va, thohgentheina ho anathoh a, hitia chu thina chan gei toh ding hijongle, ama Pakai angsunga kipelha a, He Pa, kadon ding khon hi ahithei a, kei a konin chonmangin ti jong anaseidoh a, ahivanga chu ama kampao dinga kilom lou, ama sei dinga kilom lou, ahi ageldoh phatna chu. Amavang keima thu thu hilouvin, Ama thu thu ahi ahile, adon ding khon chu apel ding chu. Ama thu thu hilouva, apa thu thu dinga akipehlhah phat na chu, amasanga vannoi mite chonsetna, khon dimsetna kilui pa chu. Hiche chu aman, pel louva aman chu atum pai hi. Pathen thangvah in um hen. Sopite ho, tunin veu hite. Iti ihin uvam, iti i um uvam, Christian ihinau kum ijat hitam, iti nia baptize nachan am, baptize nachan nia kipat na chu, iti hin dan a hinkho naman am? Pakai Jesu Christa jong, baptize achan jouva kipat na lhepna tona pa hi, eiho eikitosah uva le kilhu jeng ding ahi. Ahivangin aman, lhepna chu thoh hamham in, Pa henga ataovin, aman lhepna gal chu ajouvin, hitichun ama hi ahung kalsong peh in. Hiche lhepna gal ajo phat chun ama thahat ahin nei jin. Hiche thahat chun vannoi mite kipana jat chom chom ahin bol in ahi. Kipana jat chom chom ti tabang ham? Adamlou hon damna anei uvin, agilkel hon an neh akimu uvin, lungmomo hon lungmonna anei uvin, hichu iti nia kipat na ahin bol ham tile, baptize chan jouva kipat na ahin bol. Atahsanna pa suhpilhinna le, miho kipa theina dinga hinkho ahin man pa, chule ama mihina pa mihon ahin hetdoh theina dinga ana toh pa chu ahi. Hijeh a chu eiho jong, i mihinau le Pathen cha ihinau hi min iti eimu uvam? Mi dinga iphatchomna uvam? Mi dinga iphatchom lou u ham? Amavang amin maimai a Christian hinkho chu iman u ham? Ti hi kigelna dinga Pathen in phat pha eipeh jing nalai u ahi. Hichun sopite ho, tunin, kei numei chapang kahi, kei tehse kahi, kei lekha themlou kahi, kei mimol kahi, tia seitheina ding lampi chu umtalou ahi. Ajeh chu Pathen in vannoi leiset a thupi pen a eilhatdoh u chu, huhhingna eichansah pau le ama cha eisim pau chu thupi pen ahin, vannoi thepna, chihna, haona, lalna kiti ho jouse chu Pathen in asim ho lah a pang lou ahi. Hijeh chun Pathen cha nahina nakipapi a, Pathen a dinga nakalson ding banga nakalson dinga, Pathen mi hina chu nadin jing pouva ahile, Pathen chu nachunga kul le luma kisong jinga, Pakai Pathen hina pa ichung uva hung kilan jing teng ahile, thahat thilbol theina chu mite chunga kilang ding ahi. First Peter bung 3 chang 19 a ivet na ahile, mithisa ho henga gospel kitap pana thupha jong agasei kit nalai ati akimu ahi. Jan hin isei tauvin, mithi kho kiti khat a chun, Pakai Jesu Christa agachen, gospel kipana thupha chu agaseipeh e. Hiche chu itih lai miho ham tile Noah nikho laiya tahsan lou ho, hiche miho koma chu agaseipeh ahi ti chu. Chujeh a chu tunia hi, koiman apel theilou tahsa thina pa chu ana toh a, hiche chu mihem hina hinkhoa Pakai Jesu Christan atoh khat chu ahi nahi. Iti jeh a atoh ham, ama hi Bible dungjuiya ivet na ahile, 100% mihem ahin, 100% Pathen ahi. Mihemte dingin jong aman athohna tinchang athoh in, mihemte thi khel in ama athi kit tan, ama athina a konin ama athoudoh kit tai ti chu eihon ihe uvin ahi. Ihinna diuvin Jesu athi lah a konin kaithouvin aum e ti chu imu uvin ahi. Hichu ibola kaithouva um khoh khoh ham? Eiho hetlouva jong thoudoh thei hilou ham? Ahilouva lama chu lhagaova thoudoh a mulouva um jeng thei hilou ham? Hichu hilou ding ahi. Ajeh chu mihem in imit a imu tengle kitahsan ahin, mihem mitmu a ama thoudoh a, mihem mitmu a chu hinna aum mong e ti photchetna dinga chu Pakai Jesu Christa vannoi leiset a thina gal jouva hung thoudoh ahi. Hiche thina gal jouva hung thoudohna a kona amuho chu koi koi in amu am ti chu chomcha ga golvet u hitin. John bung 20 chang 11 na pat na 18 sung vetna ahile, hilai a hin Mariam koma, Magdalene Mariam koma akilah masapen in ahi. Ibola Magdalene Mariam koma kilah masapen hitam? Pakai Jesu Christa masanga Old Testament khang laiya numei ho chu Pathen hou thei lou dinga kisei hilou ham? Numei ho chu Pathen angsunga kilah lou dinga kisei hilou ham? Ipi atia le akisim lou ho koma chu ama kilah ham? Pakai Jesu Christa ahung nia kipat in Numei aumpon, pasal aumpon, chapang aumpon, mimol, miching aumpon. Koi hile Jesu Christa tahsan ho jouse chu Pathen angsunga kibangchat ahi. Hijeh chun, Pakai Jesu Christa in Mariam Magdalene hi asunga thilha sagi ana um ahi. Ama chu asunga thilha sagi chu anailut in anodoh peh in, ama hachang pan akipah in. Chijeh a chu ama hin Pakai Jesu Christa hi angailut behseh a, athao man tamtah chu asuhkeh a, aluchanga anupeh ahi ti kimu. Pathen thangvah in. Pathen in ahuhdoh, Pathen in apanpi miho chu akipah lou aumpoi. Ama hi hitobanga achunga na anatoh ahina pa chu Mariam Magdalene in asumil pon, ageldoh jing jengin, hijeh a chu cross bul chan geiya ana juja, Jesu Christa ngaina a ana kap chu midang jouse sanga Mariam Magdalene. Hijeh chun Jesun alunggil a asumil pon. Chijeh a chu ama ngailu le ama tahsan ahina a chu, ama akimusah masat pen a ama angsunga kilang masapen ahi ti chu kimu ahi. Numei dang ho koma ati kit in, Matthew bung 28 chang 9 a pat a 10 chung vetna ahile, numei dang ho koma ati ahi. Hiche laiya ivetna le khovah thim thim in Mariam Magdalene le Mariam chomnu chu lhan ve dinga ahung ahile, ajeh a Bible chang a isim u, Pa Ngamkholen in ahin simdoh chu, ama chu nahol u ahi kahe, ama chu chulai mun a aum tapoi, ama athoudoh tai, chu na. Hiche laiya hi Pakai Jesu Christa hi numei ho lah a akilah masapen in, athoudoh hi masapen jong numei ho ahiuvin, hijeh a chu, vo numei natahsan alen e, kiti pa hi ading jing jeng in. Hijeh a chu igel a ahile, Pakai Jesu Christa nikho lai hihen lang, Old Testament khang lai hijongle, Old Testament khang lai a chu numei tahsan alet dan hi, amahon ana het lou jeh uva chu, tahsan thei lou dinga ana koi u hijongle, tahsanna lam a ana khangtou lheh jeng uve ti akimu ahi. Abana Luke bung 24, chang 13 a pat a isim a ahile, seijui teni koma akilah in ahi. Emmaus lamjona che Cleopas le aloipa. Aloipa min vang hi kahepon, ipi ham kahepon, Cleopas akitin khat pa hi. Amani hi Pakai Jesu Christa athi jouva, akivui jouva pat na hi, alungthim a na hi apohnat lhon ahi. Ipi ati le chonsetna neilou pa chu kithatna, chonsetna neilou pa chu kivuiya, tua lhana um ham ti hi amani lunggimna le amani lungdonna ahi. Hilai a chun ivetna ahile, Emmaus hi Jerusalem a kilometer 60 gamla ahi. Amani hilai mun jona chu kilometer 60 gamla a chu kena, hiche a chena na chu Jesu thu kihoulim lhung kei hon a, chule gospel agenda a chu amani ana lut ahi. Eihon gospel agenda ti teng ahile, Pathen thu hi hung kihoulim pa gospel agenda chu na. Pathen thu louva leiset, vannoi leiset thu kihoulim pa hi leiset lam thu chu. Hia chu itoukhom a gospel agenda a hung lutna, Pathen thu hung kihoulim a le kichim thei lou, kikihoulim, achuti le lai chu chuti ti ham, hilai a chu iti ti ham, ta kihoulim banga hi, hilai a Emmaus kho lampi a kijot teni, Cleopas le aloipa hi gospel agenda ana lut lhon a, hiche a chu ivetna le Jesun Peter te ho, Jacob te ho sangin amani chu alungthim a ana geldoh in, amani chu ngailutna ana nei in. Hiche a chun Pakai Jesu Christa jong chun, ipi thu nasei lhon ham ati ahile, nangman nahet lou lai ham, ama athina nikho ni thum ahitan, tuni hi ama dinga ni thum ni ahitai, tia asei lhon ahi. Jesun ama akiseina chu ahi ahen, alunggel lhon jong ahen, hiche a chun aman, Mose a kipat themgao ho gei chule, Pathen lekhabu pumpia ama thudol kisun jouse chu, amani ahilchen e ati chu. Pathen thangvahna man lang. Ivetna ahile, Mose a kipat gospel kipana thupha a kisun, Pathen lekhabu theng ho jouse chu, Hilai chu chuti ahin, hiti, hiti ahin, hitia hitum ahi, ti chu aban ban in ahin hilchen e ti chu akimun ahi. Hia chu eiho jong gospel agenda ilut poupou le Pakai Lhagaovin eilhunpi diu ahi. Mi tamtah ahi, muntina gospel agenda um ji talou, eima agenda, insung agenda, khosung agenda, vengsung agenda, gamsung agenda ilut teng uva, Pathen thu chu eiho a konin ahin petmang kha jin, chuteng tah chun Lhagaova lamvaina nei ji ahi. Abana, Luke bung 14 chang 34 vetna ahile, Simon Peter henga akilah e. Jesun athodoh jouva, Peter akimusah lou ding chu ama nompoi. Ajeh chu ibola ama akimusah lou ding chu ama nomlou ham ti vetna ahile, seijui ho lah a hangsan tah a Jesu a dinga ana pang pa ahi. Ahansanna hettheina ding chun, ahin mat nu chun ama alunghangin, achanjam asat jeh in malkho bilkol chu asat lhah peh u ahi. Hiche malkho bilkol asat lhah peh u chu, alangkhat na mihem hina a ngailutna sangpen avetsah hijongle, Pathen angsunga bol dinga kilomlou hemlam a, mi chunga hitobanga na kitongpa chu Pathen in ajah nompon, Pakaiyin ajah nompon. Peter, Peter, ati ahi. Hiche a chun, nahem chu apai a thet lhonin, hijeh a Peter hemlam ho chu hem a lou ding ahi ti kit chu. Chujongle Peter chungchang thu aseina ahi vetna ahile, Peter chu aman, Satan ati kit chu, kanung lam a chen ati kit chu. Chubanga Pakai Jesu ngailupa jong chu Pakai Jesun, hitobanga Satan atia kanung lam a chen ati thei kit na ahile, eiho jong chu ichom hiuvam. Tahsanna lama chu lhahdai kom um ding ahi. Ipi bola, ama hoilai a lhahdai am, nachena chana kache ding, nachena chana kache ding, nachunga hitobang nasei chu lhung lou ding ahi, tipa chu, ahung kimatna kipatna chu, galkang a jija. Thutanpa masanga aman thumvei asei lep ma, akhon masanga thumvei eisei lep ding ahi tipa hung guilhung a, hiche a chu ama leitol a amang langa chu hahkah a gakap ahi. Sopite ho. Hia chu vetna ahile, vannoi agenda nam laisea, haobe cheh cheh ding, minthan cheh cheh ding, thip cheh cheh ding, mit cheh cheh ding ti lunggel neina pa hinkho chu um ding ahin, ahivanga chu a chu chamkimna le lungmonna le kipana nei lhut lou ding ahi. Gospel agenda ilut teng ahile, chu a chu chamkimna le kipana lungmonna nei diu ahi. Simon Peter henga akilahna chu ivetna ahile, hitin Peter banga eihon jong Jesu jal a hi thingam a hinkho iman uva ahile, ichonsetna uva kona eingaidam uva, ilhanlalna uva kona eingaidam kit uva, eiho koma chu ama kilah nom jing ding ahi ti chu ama a konin mudoh thei in aum ahi. Abana ivet kit na ahile, John bung 10 chang 19 a pat na 24 sung ivet na ahile, seijui 10 ho henga akilah in ahi. Seijui 10 ho henga ama akilah in, Jesu thodoh jou, hapta kipat nilhah chun aseijui te chu Juda ho kichat jeh in, kot akikha khom uvin, ati chu. Juda ho kichatna in kot akikha khom uvin, amaho chu kichat tah in hin khom uvin ahi. Hiche pettah chun ivet na ahile, kot kikha khom un ahinla Jesu chu alah uva ahung dingin, nachung uva lungmonna um hen ati. Seijui ho chu akichat u ahin, lungmong mo mo ahin, tija tah mo ahin, hia chu Jesu alah uva lut in, nachung uva lungmon um hen, agati ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche laiya seijui 10 iti ahile, Judas Iscariot ajamdoh jouva chu seijui 11 ahi. Tunia seijui 10 iti na lah uva hi, koi jaolou ham iti ahile, Thomas jaolou ahi. Ama jaolouva seijui 10 ho lah a chu Pakai Jesu kilanga, nachung uva lunglhai um hen. Vannoi lengpa seijui ho lah a napan jing le, iti ba nakipa thei ding ham. Tunin gaveu hitin, vannoi nopsahna le vannoi haosatna le vannoi milen ho angsunga, amaho thuneina le amaho khutnoiya i um uva, kipana mong mong chu umlou ding ahi. Hia chu amaho jong hiche pet chan geiya chu Rome sepai ho, Juda ho, thaneina noiya hinkho mang, dan dungjuiya abol khel lou kithat jeng ding, dan dungjuiya abol lou le thi jeng ding dinmuna aum pau chu ageldoh uva, kicha tah a hinkho manga, hitia chu insunga kikhum cha ahi ding ahi. Hiche a chu Pakai Jesu Christa chung uva hung kilanga, alungmon monna jouse chu aladoh kit a, nachung uva lungmon um hen, tia ana sei. Hiche a chu namahon lungmon nanei uvin, lhagao a kipana nanei uvin, hiche tobanga chu ivetna hile, houbung kiloikhomna a jong, houbung sunga hi najao va, napan jing pou le, Pakai vilna nahung lhun teng le, lhagao a kipana nanei ding, houbung sunga kiloikhomna napan jing pouva hile, lhagao a vilna nachan ding, chuteng le houbung sunga absent nahi jing le, Thomas banga chu tahsan lalna le kipa theilouna nanei kha ding ahi. Tunia ibola hijat ti kai u ham, ibola Pathen houva ihung u ham, ibola itao jing u ham, Pakai naiya hinkho mangte hi. Hia chu ihung u hi, ki-engbolna hipon, Pakai koma hung hiuvin, Pathen toh kimuto a hung hiuvin, Pathen amatah chu thangvah dinga hung hiuvin. Pathen kipana hi, eiho jouse jal in Pathen thangvahna ham. Sopite ho. Abana ivet kit na hile, John bung 20 chang 26 ivetna hile, seijui 11 ho henga akilah ati tah. Hiche seijui 11 ho ahin ti phat na chu, amaho lah a Thomas jong pang ahitan ahi. Hiche laiya chun amahon, keihon Jesu chu kamu tauve, atiuva ahile. Hilaiya amaho lah a chu ahung kilah ahile. Hiche Thomas chun atahsan lalna a kona chu alungthim a iti um tam tal, avet chu. Jesu atiu chu amaho. Pakai Jesu atiu chu. Ahivanga aman, amit a amu vanga chu ipi asei em. Keiman amaha chu kakhut a katham khah louva ahile, tahsan ponge tia chu, Pakai Jesu Christan akhut junga, akhut thingkil maha a kamu masanga ati jeh a chu, akhoi a, ana akhut a atham a, chua chu aman atahsan na dinga chu, Thomas. Hiche thingkil a kikilna maha hi. Chulai tenga kisutna maha hi. Namu ta am ati ding ahi. Hiche a chu aman amit a amu phat chun atahsan in, hiche jouva chu ama koma ipi asei em tia ahile, Pakai Jesu Christan asei chu, mu a tahsan sanga mu louva tahsan chu chungnung jo ahi, atipeh kit chu na. Tunia hi nangman namu am Jesu chu, koimacha namu lou. Tuma nangman nakhoi kha am, koimacha nakhoi kha lou. Ahivanga, khonunga eiho dinga kisei thuchang chu ipi ham tia ahile, mu a tahsan sanga mu louva tahsan chu eiho hi ahi. Hia chu chungnung jo ahi, ati ahi. Tunia namu louva natahsan pa hi Pathen in, Thomas in akhut a akhoi a atham sanga tahsan a chu eisimpeh u ahi, Pathen thangvah in umhen. Sopite ho. Chule, John bung 21 chang 1 chu ivet na ahile, Tiberia lil lena seijui ho henga kilah a kimu. Tiberia lil lena chun amaho hi anatoh ngai ngai uvin kinungle tauvin. Ajam cheh jouva patna chu amaho ahinkho lui uva kinungle uva. Lensep ma hinkho ana man u ahi. Hilaiya Jesu adalhah uva ache jouva, athodoh nungin aseijui ho, sagi ho chu Tiberia lil lena ngaman in ana che tauvin, hiche jan chun imacha aman pouvin. Jesun aseijin, amaho lah a galut chun aman aseijin, Kouse jet lam chun nalensep lhan, tia thu apeh ahile. Hiche phat na chu kouse jet lam jong chu ase khovah kei, vei lam jong ase khovah kei, amalang anung lang jong ase khovah kei, lungdong a kingaito a hinkho man. Iti ti dan a tu dan a nga kamat lou beh ham, tia. Hinkho man laitah uva chu Pakai Jesu Christa gavahlutna, hiche a chun kouse jet lam chu sep lhan atia ahile. Ama thupeh dungjuiya len chu ase lhah a, nga adim adim a ahin khu kha a, akaidoh le lheh uva chu nga ahin mat ahi. Pathen thangvah in. Jesu thu ngaina hin lolhinna eipe. Jesu thupeh banga chonna hin kipana eipe. Hijeh chun eiho jong, Nangho keiya na um uva, ka thu nangho a um ahile, na got chan thum un kibolpeh ding nahi uve ti chu na. Hiche jeh a chu, amaho chu, Jesu a chu hung um uva, athu angai uva, alen asel lhah phat uva chu, adeichat nau nga tampi tah Pathen in apeh. Tunia eiho hin, ama deiya chon lou ding, idei dei mu ding, inop nop a hinkho man ding, idei dei Pathen in eipeh ding itiu le chuvang chu, sapte pao a impossible, oithup tobang ahi. Hithei lou ding ahi. Hijeh chun sopite ho, Pakai a dinga iti nahi nam? Pathen a dinga iti nahi nam? Pathen in iti dinga nadei ham? Pathen in nathupeh chu ipi ham? Koi hile kanung eijui nom a chun ama kingaitom hen lang, athingpel kiput hen lang kanung hin jui hen. Kingaitom kiti pa hin, thil dang jouse sel lhah a, ibol ding khat pa a chu concentrate bol ding tina ahi chu. Hijeh a chu Pakai a chu kipehlut teng ahile, aman idei chu ahet ahi, aman ingaichat chu ahet ahi, ama chunga hung kilang ding ahi. Chuteng le nangaichat chengse chu Pathen in napeh ding ahi. Eiho dinga khoh pen chu ipi ham? Tonsot damun a ilut diu pa chu Pathen in agel khoh pen ahin, eiho dinga khoh pen chu tonsot a ihin kit diu pa chu Pathen in agel khoh ahi. Hijeh a chu chulai a, Tiberia lil len a seijui ho, ana umnauva, athupeh dungjuiya achon uva lolhinna chang uvin, Pakai Lhagao kaihoina noiya i um jing uva, Lhagao vin hinkhoa chu eivop uva ahile, iti jongle losapna neilou diu ahi. Tunin jong henge, i dammo koma um e, i kipa lou koma um e, i lunggimna koma um e, i lungkhamna koma um e. Hiti ho jouse chu, na lungdon, na lungkhamna jouse kahenga sep lhauvin, aman na khankho diu agel nai ti chu na. Eihon kisep lha ji lou chu. Billy Graham in asei khat ka lungthim a, kum khat a thusei, me khat a TV a thusei ka ngaina a chu, vannoi a mihem Christian tahsan kahi ti ho hin na bolkhel u khat aum e, ati chu. Ipi ham na bolkhel u? Pathen panna dinga nangho na pang jiuvin, nangho chu Pathen panna iti na pan thei diu ham? Pathen chu panna dinga pansah uvin lang, nangho na panna dinga pang leu chun na lolhin diu ahitai, ati chu na. Hijeh chun eiho hi Pathen panna dinga chu ei kipang teitei, kipang teitei. Pathen panna dinga pan chu Pathen in pha asah lou chu. Eima i panna dinga chu pan ding, Pathen chu panna dinga hung pang ding. Hiche a chu Pathen le mihem eini jong kithokhom ding. Hiche a chu Pathen loupina phondoh ding ahi ti pa kisumil ji ahi nai. Hiche sumil lou teng le hin Pathen Lhagao kaihoi a um mite chu hi ji ahi nai. Chule, achaina langa kasei nom chu, Galilee gam a seijui ho koma kilah geuchau tah le thomhao tah a um jing seijui ho chu Jesun atepna Bethany khogei a Olive mol a chun ama amu phat un, chibai aboh in aman amaho chu phatthei aboh in, amaho akipah lheh un ahi. Aman amaho jah a, nanghon Jerusalem dalha hih un, tia availhah nai. Chibai aboh in, amaho chu ipi thu ati am itile, Jerusalem dalha hih un, amavang nachung uva Lhagao Theng ahung lhun teng le, nanghon thahat nanei ding u ahi. Jerusalem, Judea, Samaria, leiset kol kimvel geiya kathu hettohsah a napan diu ahi, ti hi aman a last a, aseijui thei aban ban a kimupi to jouva, amaho mopohna apeh, entrust abol pa chu ahi. Hia chu, ivetna hile, hitobanga Pathen mi lungsetna le Pathen mi ngailutna ho channau, eihon imu uvin ahi. Hia chu seijui ho koma kilah in, thu jong aseijin, athodoh ding kisei masatna ho, jat chom chom tampi tah imu uvin ahi. Rome sepai hon anah tenga asut u chun, twisih le thisan along lha e. Ajet avei a gucha michom kikhai teni keng chu akiheh bangin, Pakai Jesu Christa keng vang akibang pon ahi. Agu khatcha kisugep lou ding, kisubang lou ding kiti Bible changa kisei bang banga chu ama hi ahinkho tah chun koi nei. Hia chu athodoh phatchetna chu ivetna hile, Jesu thodoh thusim hi mihem semthu thilsoh ahipoi. Vannoi leiset a Hindu ho Pathen aume, Kol ho Pathen aume, ala koi koi Pathen aume, amahon loupi tah in ahou jiuve. Ahivanga amahon Pathen lim asem uvin, hitichun loupi tah in ahin pu jiuvin, phai a ka um lai jong chun kave jin. Amahon Hindu ho ahou nauva, ahilou jaosang abol nauva, ipi ipi abol nauva khun, milim lentah tah ahin sem jiuvin, mi tamtah tah ahin pui jiuvin, ahung uva la on le, on le jiuvin, hiva chu alai chu chunga touva, amaho chun aphut lal uva, hinkho mang dan a um uvin. Ahile hoilai lhut tabep diuvem tia ivet na, apu uvin, gun vadunga gale lut jiuvin. Ahile, vannoiya Pathen tamtah ho lah a hi thusim, Bible a jong isim a, amaho hou lekhabu Quran ho isim a, jat chom chom isim a, ivet na ahile, amaho Pathen chu athin athoudoh kit in, amite dingin ama ahinge ti thuchang khatcha kimu lou ahi. A Pathen u hina chun aman ahou nauve. Amaho chu phatthei jong aboh thei nauve. Ahivanga thina a kona hinkitna pa chu amaho Pathen aumpon. Mihemte ahuhhing uve, amaho jal in amite ahuhhing aumtai ti thu akisun pon ahi. Eiho Pathen vang chu ahi ahi. Ngailutna lhimsehna, ahinna along toh a amite ahuhhing pa Pathen chu ahi nai. Hijeh chun tuni nikho hin sopite ho, thoudoh kit Pakai Jesu Christa chun, Jesu thoudoh kit chun eiho dinga phachom ipi eipeh uvem? Jesu thina a kona athoudoh chun, Pathen chapa tahbeh ahina hetsah in, thoudoh lou hile eiho a dinga ikinepnau thon ding ahi. Hijeh chun sopite ho, tuni hi eiho a dingin ihinkho kisuhdihna, ihinkho kipehdohna athah inei theinau hisahna dingin athah in kigel u hitin, Jesu thoudohna kit hin ichonset jouseu ngaidamna ichangun, hiche isochatnau hi eingaidam uvin, eingaidamna ban uva chun sochatna eilhutpeh tauvin, thoudoh lou hile ichonset man u chu kipe lou ding ahin, tun vang Jesu thina le thokit vanga chamlhatna inei u ahitai. Nachung uva danthun thu anei talou ahi. Chamlhatna hinkho nanei u ahitai. Jesu thoudohna hin atahsan jouse jong thokit ding ahi ti photchetna eipe uve. First Corinth bung 15 chang 12, 13 chu ve leu chun. Hijeh chun Jesu thoudohna chun, nitin hinkhoa boina le hahsatna ho lah a jong, hijeh a chu thahat eipeh uva, ajeh chu athoudohna thuneina, hiche chun chonset thina le agiloupa jona chu anei ahitan ahi. Agiloupa jona Satan chu ajo ahitan ahi. Jesu a um ho dingin, Rom bung 8 chang 1 na ivet na hile, Jesu a um ho dingin themmo channa himhim umlou ahitai. Tunia eiho Jesu a um ho dinga hi, themmo channa pa chu um talouva, themchanna lhagao va Pathen in mahol einom thim ahitai. Pathen thangvah in, Pathen henga taona chomcha hin mang.